Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs o amoheleile sabateng sena se molemo sa Morena Modimo. Letsatsi ke letsatsi la 4 la kgwedi ya Phupjane selemo sa 2022, mme o sebakeng se nepahetseng moo Morena Modimo a o batlang hona teng hoseng hona. Mohi e motle tsatsing lena re na le moreri wa rona ke ntate Mlotshwa Mlotshwa. Ke eno moholo wa rona le ya mmona, ke ene yo Morena Modimo a mo kgethileng hore e tlotla e ba molomo wa hae hoseng hona. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete, ke nna a tla o tsamaisetsa thero kapo tshebeletso ena ya motsheare ya letsatsing lena. Ntle le hore ke senye nako e re ke fetisetse marapo ho wena ntate Mlotshwa, o ko o dumedise babohi ba hao ke bana. Babohi le balatedi ba lenaneo la Sesotho Sermon Programs on YouTube and on Facebook. Modimo a le etse hantle, ke le dumedisa ka lebitso le matla moloki wa rona e leng Kristo Jesu. Amen. Amen, amen. Mme tlile o opile kgomo lenaka moholo ha o re diotla ka ho la Facebook ka mona, re diotla le ka ho la YouTube ka mona. Ke choose my ikgethela wena mohi e motle. Mme ka nako ena jwale ka mehla ke nako yane ke re nke motsotsonyana jwale o ko o kene fonong ya hao, jwale o etse share the link, o hopotse metswalle ya hao, o hopotse beng ka wena, o hopotse le basebetsi mmoho hore hela naneo lane leo re le ratang la thero ya Sesotho se le qadile, jwale ba tle ba tsebe ho kena ba ske ba fetoha ke ditaba tsena ba haellwa. Jwalo ka mehla he mohi re tla nne re o meme hore haeba o na le kopo ya thapelo kapa o na le comment kapa potso e bang o ka ba le yona ha ntate Mlotshwa a ntse a diotla di gagata mona, o tlo bo so o e type he le boteng mo Facebook kapa ona YouTube mo. Jwale tle ha re se re qetile either ke hang ha qetile kapa ke be ke tlang kapa ke boleleleng ba beke, re tle re tsebe ho arabela ditlhoko tseo kapa dikopo tseo tsa hao mohi e motle. Mme he ka nako ena he ke nako yane eo ke tla re inamise dihloho thapelong, re tle re meme monga mosebetsi ona hore a tle a kene ka hare ho ona a nke taolo. Ha re inamiseng dihloho thapelong. Morena le mmoloki wa rona Morena Jesu Krist, ke rona bana Jehova, re bonamelong ba maoto a hao hoseng hona hwa sabata se halalang. Re leboha ka bophelo bo ntsong o bolokile ka hare ho rona. Re leboha ka sebaka sena seo o dulang o re fa sona beke le beke hore re tlo tla re kga metsi a monate a bophelo sedibeng sa hao Jehova. Ke bana ba hao ba nyoruwe, ba nyoretse ditaba tsena tseo tlo tla re bolella tsona ka molomo wa ntate Mlotshwa. Re kopa ntate o ko re thuse hore ditaba tsena di fihle dipelong le dikelellong tse itukiseditseng ho amohela monate ona wa ditaba o sontso go lokiseditse ona. Re beha le yena moholo wa rona e leng molomo wa hao Jehova hoseng hona hore o tlo ko o mo dumelle yena a kokobele ho tlo ho phahame wena, molomo wa hae o tlo o bue ditaba fela tseo batlang re di utlwe hoseng hona. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la Morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ka nnete mohi e motle, nna ke ne ke re ke tle ske ka ema pakeng tsa hao le ditaba tse monate tsena, re dumelle ntate Mlotshwa a di gagate ka moo Morena Modimo a mo neileng ka teng. Ntate Mlotshwa sebaka ke sa hao moholo wa ka. Ke a leboha moholo, phomolo e ntle. Ke a le dumedisa hang hape balatedi le batshehetsi ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs on YouTube and on Facebook.
hoseng ha letsatsi la phomolo ya Jehova meahong ya rona kaofela. Kgwedi ke yona ya Seetebosiu, kgwedi ya moshanyana selle le hodisa. Kgwedi tsa hao di a tla tsa boletse le Mphalane, ha ele tsena ke kgwedi tsa metjodi. Modimo e ka raka le fa mofuthu wa lerato la hae le mohau wa hae serameng sa kgweding ena, hohle moo le latelang laneo le nang le hona teng. Manyeloi a hae a ke le atamele ka mofuthu nameng le meyeng ya lona, le tle le iphumanele phomolo ho mmoloki wa rona ya re shwetseng. Ditaba tsa letshehare la kajeno re qala bukeng ya Genese kgaolo ke ya 15, mme re tla di qetella bukeng ya Tshenolo kgaolo ke ya 15. Sehloho seo se neilweng se re tla roala tlholo. Modimo ka moya wa hae a ke a re etelle pele, mme a re fe kgothatso eo meya ya rona e hlokang ho fihlella tlholo eo yena a tlang ho re rwesa yona. Temana ya 13 le temana ya 14 bukeng ya Genese kgaoho ya 15. Bebele re yaba o re ho Abrahame, tseba hoba ditlolo tsa hao e tla ba bajaki naheng eo e seng ya bona, mme e tla ba bahlanka mme ba tla tujwa ka dilemo tse 400. Empa setjhaba seo ba tla beng ba se sebeleditse ke tla se ahlola, mme ka morao ba tla tswa teng ba na le maruo a maholo. Morena Modimo a hlonolofatse palo ya lentswe la hae, tlotlisong ya lebitso la hae. Amen. Modimo o bua le mohlanka wa hae Abrahame, o mo etsetsa tshepiso. Tshepiso ke ya ditloholo tse ngata tseo monna enwa Abrahame a neng a kekeng a ba nahana le hore a ka ba le tsona, ka hore e ne le monna ya senang bana. Empa Modimo mo fa tshepiso e kgolo, mme tshepisong ena ho na le dintho tse mmalwa tseo re tlang ho di qotsa ho etsa thero ya rona ya letsatsi la kajeno. Modimo o batla ho bua le rona taba ya tlholo eo yena e leng Modimo a e fanang. Tlholo e ngata, tlholo e ka ba mefuta. Bana ba batho ba tseba tlholo, ditlholo tsa dintho tse fapaneng, mme ditlholo tse fapaneng. Empa tlholo eo re batlang ho bua ka yona letsatsing la kajeno ke tlholo e fanwang ke Modimo. Ke tlholo e sa iketsetsweng ke bana ba batho. Ke tlholo eo Modimo ka boyena a e etsetsang setjhaba sa hae. O re ho Abrahame, o re ke tla o fa ditloholo, mme ditloholo tsa hao di tla phela naheng eo e seng ya bona. Mme naheng eo e seng ya bona e tla ba bahlanka, mme ba tla tujwa. Bebele ha o e bala bukeng ena ya Genese ho fihlela qetellong ya yona, dikgaoho tse latelang ena di sebeditse ho phethahatsa tshepiso ya Modimo, hore Modimo bophelong le lefung la Abrahame e tlebe Modimo o tshepehang. A re ke re hopole hle letsatsing la kajeno, hobane Modimo wa rona ke Modimo ya tshepehang. Ditshepiso tsa hae o ha Abrahama o di phethile le bosiyong ba Abrahama, hobane fela e ne le Modimo ya tshepehang. Modimo ditshepiso tsa hae ho Abrahame tseo a di entseng e le Abrahame, o di bolokile le ha e se le Abrahama, a di boloka le ha Abrahama e se le mofu, a di boloka ho ditloholo tsa Abrahama, a di boloka ho ditloholwana tsa Abrahama tse neng di le siyo di le thekeng ho Abrahame ha ne a etsetsa Abrahame tshepiso ena. Mme Modimo hangata o ne a re ho bona ka lebaka la Abrahama ntata lona,
ka lebaka la tshepiso eo ke entseng ho Abraham ntata lona. Modimo o bonahetse a sebetsana le setjhaba sa Israele, a ipapisitse le ditshepiso tsa hae ho Abrahama. Modimo eo re nang le yena letsatsing la kajeno, Modimo eo re nang le yena matsatsing ao re phelang ho ona, ke Modimo wa ditshepiso tse tiileng, ke Modimo wa dikano tse sa sisinyeheng, ke Modimo wa ditshepiso tse bolokwang, ke Modimo ya phethahatsang lentswe la hae tlotlisong ya lebitso la hae, ke Modimo ya boulelang lentswe la hae, ke Modimo ya boulelang lebitso la hae, ke Modimo ya tlang ho phethahatsa dikahlolo tsa hae ka lebaka la lebitso la hae le ka lebaka la botshepehi ba hae. Ke batla hore ho wena ngwaneso, maemong ohle ao fetang ho ona, le haeba ho ka bonahala eka Modimo ke Modimo ya o lebetseng, kapa ke Modimo ya lebetseng ho etsa ka molemo, hopola hobane ditshepiso tsa hae ke ditshepiso tse tiileng, mme Modimo ke Modimo ya tshepehileng. Bana ba batho ba fetoha, maemo a fetoha, metswalle ya rateleha e o siye, le baratuwa ba o hlanohela, empa Modimo eo re nang le yena ke Modimo ya tshepehang, mme ke hona dikahlolo tsa hae o tla di phetha ho isa qetellong. Re mmone nalaneng ya setjhaba sa Israele, re mmone setjhaba sa Israele se se le kgepeta, re bone Modimo a sebetsa ka ho loka, ka botshepehi, a phethahatsa ditshepiso tsa hae. Ha o kena bukeng ya Exoda, o fumana setjhaba sa Israele se kena dikahlolong tse tshabehang. Ha o bala buka eno ya pele, kgaoho eno ya pele ya buka ya Exoda, o fumana setjhaba sa Israele se tujwa ka tsela e tshabehang lefatsheng la Egepeta. Modimo lentswe la hae la boprofeta leo a le neileng Abraham mohlanka wa hae, le reng ditloholo tsa hao e tla ba bajaki naheng eo e seng ya bona, o di phethahaditse. Bukeng yona eo ya Kgenese, ditloholo tsa Abrahama tsa ya lefatsheng leo e seng la bona, tsa dula lefatsheng leo e seng la bona, tsa dula ka boiketlo le ka nala ditshiu tsohle tsa morena ya neng a tseba Josefa moholo wa bona. Ditshiu tsohle tseo Modimo a neng a ba abetse hore ba di phele sebakeng seno, ba di phela ka kgotso, ba ile ba di phela sebakeng sa Goshene, mme Modimo a ntse a ena le bona. Empa ha o qala buka ya Exoda, e re ya ba ho morena Faro wa shwa, mme ho kena morena e motjha, Faro e motjha ya sa tsebeng Josefa, mme ho fihleng hae ya ba o bona setjhaba se hodileng, se atileng, sa baditjhaba, se ahileng, se jakileng naheng ya bona, e se naha ya Israele. Mme a ba ha bona setjhaba sena sa Israele ho tshoswa ke sona, mme a ba hore a re tleng ha mmoho re ba behe joko molaleng e tlang ho ba etsa hore ba seke ba ata, e tlang ho ba etsa hore ba seke ba atleha e le setjhaba, e se re ba hola, ba ngatafala, ba re feta, mme ba re hlanohela, ba joina ditjhaba tse ding hore lwantsha, mme ba re tlosa naheng ya rona. Modimo ya ba o tlohella bokgopo bona. Anke ke bua hanyane ka bokgopo bona, hobane bokgopo bona ke bokgopo bo ileng batlela setjhaba sa Modimo, Modimo a ntse a shebile. Makgopo a teng a tlelang setjhaba sa Modimo, Modimo a ntse a shebile. Bobe bo teng bo welang bana ba Modimo, Modimo a ntse a shebile. Dimpe di teng, dikotlo di teng, mahloko a teng, dillo di teng tse welang bana ba Modimo, Modimo a ntse a le teng, a ntse a shebile. Mme lentswe la hae le boletse jwalo hore e tla ba bahlanka, mme ba tla tujwa ka dilemo tse 400, mme dilemo tsena di so ho fete, setjhaba sa Modimo would be subjected, kapa se ne se tla tujwa, se tshwenngwe dilemo tsena tseo Modimo a di boletseng lefatsheng lena
la bojaki ba bona e leng lefatshe la Egepeta. Bebele ha o e bala bukeng ya Exoda e re ba tujwa haholo ke setjhaba sa ba Egepeta, sa ba beha joko e boima melaleng ya bona, sa thatafatsa mesebetsi ya bona, sa aha ditoropo ka bona, mme ba ba kgolla hanyenyane, ba ba sotla meyeng ya bona, ba ba sotla le nameng ya bona. Modimo a ntse a le teng, a ntse a shebile. Ke Modimo ya jwang ya tlohellang bana ba hae ho tujwa a ntse a le teng, a ntse a shebile. Ke hangata hakakang re tujwa meyeng ya rona, re tujwang le nameng ya rona, re tujwang le dikelellong tsa rona. Modimo a ntse a le teng, a ntse a shebile. Ke hangata hakakang re kileng ra ba ra nahana hore Modimo ha a sa leyo, ra etsa doubt boteng ba hae, ra etsa doubt his awareness and alertness. Re utlwa eka Modimo ha a sa bona, re utlwa eka Modimo ha a sa tsotella, ra etsa doubt lerato la hae hodima rona, ra utlwa eka Modimo ha e sa le Modimo ya re ratang, ka lebaka la maima, ka lebaka la mahloko, ka lebaka la dillo, ka lebaka la matshwenyeho a re welang hodimo. Modimo a ntse a le teng. Modimo ya tshepehang o itse ho mohlanka wa hae Abrahame, a re empa setjhaba seo ba tla beng ba se sebeleditse ke tla se ahlola. O re ba tla se sebeletsa, empa ka morao ho hore ba se sebeletse ke tla se ahlola, mme ka morao ho moo ba tla tswa teng ba na le maruo a maholo. Ha o bala nalane o tla ithuta hore boprofeta bona ba Modimo ebile nnete, mme setjhaba sa hae se ile sa sotlwa, sa tshwenngwa, mme ka hodimo ho mono nnete ile a fihlella moo setjhaba seo yena a neng a se a betse ho sotla setjhaba sa hae a ileng a se ahlola. Ha o sheba setjhaba sa Modimo, tsela eo se ileng sa sotlwa ka yona le tsela eo se ileng sa tujwa ka yona, o fumana e le ho tujwa ho hoholo ho ka beng ho se tliseditse hore ebe se ba infertile and futile and unproductive, se fellwa ke matla, se fellwa le ke ho ata ha peo, se fellwa le ke ho ata ha bana. Hobane tshotlo ena monna enwa Faro le makgotla a hae ba ne ba e reretse hore setjhaba sa Israele se skebe sa hlola se ata. Ba ne ba e reretse hore setjhaba sa Israele se ske sa hola e le setjhaba. Banna ba teng ba sotlwe, ba sebetse ka matla le ka thata, ba omelle dithong tsa bona, ba sekebe ba tseba hore ba atise setjhaba. Le basadi ba teng ba sotlehe, ba tle seke ba tseba hore ba atise setjhaba, ba hodise setjhaba sena. Empa Modimo o ile a ba tlohella tshotlong, empa ha ka ba tlohella hore merero ya hae ka bona e tle e thise kapa e tle e folotse. Modimo a ba tlohella tshotlong, a ba tlohella tlhekefetsong, empa peo ya bona ya nna ya ata, mme setjhaba sa bona sa nna sa hola. Nkutlwe momamedi ya ratehang, nkutlwe ngwaneso ya ratehileng, letsatsing la kajeno la phomolo, hore ke re ho wena Modimo le ha a ka tlohella setjhaba sa hae tshotlong, empa dipehelo tsa hae di tla phethahala ka setjhaba sa hae. Modimo le ha a ka re tlohella tshotlong, le ha a ka re tlohella mahlomoleng, le ha a ka re tlohella ho tujweng, le ha a ka re tlohella matsohong a serang, empa tseo yena di boletseng hore e tla ba mahlohonolo ho rona di tla phetheha jwalo ka ha a boletse hore di tla phetheha. Ya ba peo ya bona e ntse e hola, ya ba bana ba bona ba ntse ba ata, ya ba setjhaba se ntse se ata, se ntse se hola, le ha Faro a se behile joko molaleng. Setjhaba sa Modimo le bana ba Modimo ba ke ba nyopa, ba ke ba thisa, ba ke ba tlohela ho hola, ba ke ba tlohela ho ata, ho sa tsotellehe maima,
ho sa tsotellei joko, ho sa tsotellei tshotlo, ho sa tsotellei matshwenyeho ao sera se a behang hodima bona. Bokgopo bo atile nakong eo re phelang ho yona. Bobe bo atile, ba kgopo ba atile, mesebetsi ya bona e pepeneneng, mesebetsi ya bona e bohwa ka hohle, mesebetsi ya bokgopo e babatswa ka hohle, mesebetsi ya ba babe e tumme. Mohlomong o ka ba wa nahana hore ba tshabang Modimo le ba utlwang melao ya hae le ba etsang ka lentswe la hae ha ba sa leyo. Lentswe la Modimo le tlang ho wena letsatsing la kajeno le re setjhaba sa Modimo se tshabang Modimo, se utlwang Modimo se keke sa ba sa fela, mme peo ya sona e tla ata lefatsheng, mme se tla hola ho fihlela Modimo a ba phethahaditse ditshepiso tsohle tsa hae. Yaba ba ntse ba ata, yaba ba ntse ba hola. Faro o bitsa khansele o re banna ke bana ba ntse ba ata, ba ntse ba hola. Re etsa jwang na? Re ba beile joko bonaleng empa ba ntse ba tswela pele ho ata. Re ekeditse mesebetsi ya bona ka thata, ba duba seretse ka thata, ba duba taka ka thata, ba duba setene ka thata, empa bana ba bona ba ntse ba eketseha. Bebele re ba tswela pele ba rera hore ba matsibolo a bona kapa bara ba bona bana ba bona ba batona ha ba hlaha ba belehisi ba bona ba bolaya. Wa tseba ke bone ntho engwe ke bala Bebele ka ba ka bua ntsisimosa. Bana Bebele ha o e bala mo bukeng eno ya Exodus, ga o eno ya pele eo fa hore setjhaba sa Israel o tla ithuta hore ka nako eno eo Faro eno a neng a dula, setjhaba sa Israel se ne se hodile haholo, se ne se hodile ho se bileng se mo tshosa. A bona hore se tla hola ho fihlela setjhaba sena se re kwenya re le setjhabana sa ba ikgepeta. Fela Bebele re setjhaba sena sa Israel se ne se ena le babelehisi ba babedi. Basadi ba babedi ba belehisa setjhaba sena. Mme sena se ile sa kgannela kutlwisiso ya ka ntlheng ya hore ditsi kapa tshebeletso tsa health kapa tsa bophelo, they were already centralized ka nako eno. Ha ke tsebe na ebe nthwena e tla utlwahala ha ke e beha hore ditsi ho no sontse ho na le ditsi tsa bophelo, ditsi tsa midwifery, ditsi tsa ho belehisa, mme ho na le basadi ba babedi ba behetsweng ho belehisa setjhaba. And this says to me ditshebeletso tsa ho belehisa setjhaba tsa ho belehisa basadi ba Israel di ne di sentse di le centralized kapa di beuwe ditsing tse itseng, mme hona ho ile ha etsa hore ho be bobebe hore Faro a etse infiltrate ditsi tsena ka thuto le taelo le e hatellang setjhaba sa Modimo. Mohlomong wa nkutlwa, mohlomong e mong ha nkutlwe, empa ke re Faro o bonahala a tseba hore a etse hore ditshebeletso di be centralized kapa di be nqa e le nngwe, ho be le ditsi tse laolang tse etsang regulate, jwale ho be le melao e etsang regulate tshebetso ya ditsi tsena. Jwale ebe o tseba hore a sebedise melao ena ho etsa influence tshebeletso eo setjhaba sa Modimo se fumanang ditsing tsena. Ha so fetolelewa diabolosi le nakong eo re phelang ho yona o ntse a sebetsa ka lewa le jwalo. Ditsi kapa ditshebeletso tsa bophelo di ntse di le centralized. Mohlomong nakong eo re phelang ho yona they are even more centralized ho feta nakong eo. Mme le nakong ya jwale o ntse a sebetsa ka tsela yona eo a neng a sebetsa ka yona nakong eo ya Israel wa kgale. O ntse a etsa melao, a etsa ditshisinyo ho ba tshwereng ditsi tsena le ba fanang ka ditshebeletso hore ba sebetse ka tsela e itseng, ba fane ka ditshebeletso tse itseng setjhabeng hore a tle a fihlelle merero ya hae. Empa ha ke bala buka ya Bebele ke fumana hore ha e le hantle merero ena ya hae ha e ka ba ya atleha. Ha ke bala Bebele ke fumana hore basadi bana bao a ileng a bua le bona hore bara ba Heberu ha ba hlaha le ba kgame le ba bolaye,
ba ile ba tshaba Modimo. Ke boka Modimo ke hona hobane ka hare ho ditsi tsa setjhaba tsa bosebeletsi ba bophelo ba setjhaba hona le bahlanka ba hae ba tshabang Modimo, bao ditaelo tse etswang ho Faro wa nako ena eo re phelang ho yona ha di tla di re le sebetse ka tsela e itseng, matswalong a bona ba sitwang ho sebedisa ditsela tseo sera di se tlisang setjhabeng sa Modimo. A point for another time. Empa ke re le kajeno ba ntse ba le teng ba tshabang Modimo, le kajeno ba ntse ba le teng bao matswalong a bona ba tlang ho etsa seo Modimo a se ratang le seo Modimo e leng thato ya hae, bao matswalong a bona ba tlang ho hana ho etsa ka ditaelo tsa Faro wa nako ya jwale. Ho ile hwa mmakatsa ho hlokomela hore centralization ya ditshebeletso tsa health e ne sentse e le teng nakong eno ya Egepeta wa kgale. Civilizationeng eno ya Egepeta, mesebetsi ya setjhaba ya health kapa ya bophelo e ne se ntse e tseba hore e etswe influence kapa e susumetswe kgahlanong le setjhaba sa Modimo. Empa Faro ha ka batle, empa morena wa nako eo ha ka batle, empa setjhaba sa Modimo se ile sa ata anyway, empa setjhaba sa Modimo se ile sa hola ho latela ka moo Modimo a neng a beile ka teng. O re Modimo ke tla ba hlola. Taba ena ya joko itse a ke sheba ya ba ke hopola taba tse ding tse ileng ka di bala bukeng ke nngwe e bitswang Behold a Pale Horse, e ngotsweng ke monemo ya bitswang William Cooper, an American, ya nehetseng bophelo ba hae ho Modimo, a dumela ho Modimo, a dumela le morao ha Jesu Christ bakeng sa tlhahiso ya dibe tsa hae, a bile a dumela le Constitution ya United States of America, a bile a dumela le ho lelapa, bile ha bua hore o re o dumela ho lelapa la hae, his family unit. O nehetse bophelo ba hae mosebeletsing le polokehong le tshireletsong ya lelapa la hae. Monna ena o na le mantswe a buang bukeng eno ya Behold a Pale Horse, page 39 and 40. O bua mantswe ana ha bua ka Faro wa nako eo re phelang ho yona, a bua ka moo Faro a rerileng ka teng ho beha setjhaba sa Modimo joko e boima mahetleng a bona. Mme ke batla ho etsa submit ho lona balatedi ba lenaneo lena hore ebe joko e ba boima mahetleng a batho ba Modimo ha se taba e etsahalang fela coincidentally kapa e iketsahalang fela e sa rerwa ke motho, ke taba e duletsweng fatshe jwalo fela ka Faro le council ya hae a ile a dula fatshe ka nako eno, mme a ba o etsa morero, a plan ya hore na re ka ba hatella jwang, re ka ba beha joko e boima jwang. Le Faro wa nako ena ya jwale, babusi ba nako ena ya jwale, baetapele ba setjhaba ba nako ena ya jwale ba ntse ba dutse fatshe ba rala moralo wa Faro o a ileng a o etsa in those ancient days, matsatsing ano a bokgale-kgaleng. Ore William Cooper, in order to achieve a totally predictable economy, the low-class elements of the society must be brought under total control. O re tle re fihlelle botsitso ba moruo o re tsebang ho laola, o re tsebang ho etsa predict kapa o re tsebang hore re ka o etsa hore o phame ha re batla ho phame, re o die ha re batla ho rowe. Hore re fihlele boemo bono re tshwanela hore re the low class elements of society kapa ba setjhaba sena se fatshe, ba thwana bana, batho bana ba fatshe ba bitswang low class, re ba tlise under total control. O re
or they must be housebroken. O go tshwanela gore ga ba thubele ntlo lentswe lena housebroken ha le utlwa le hantle ha le bua ka Sesotho, empa gore re tshwanetse gore re qhaqhe metse ya bona, re qhaqhe malapa a bona, or must be housebroken, trained and assigned a yoke and long-term social duties from a very early age. Or re tshwanetse gore re qhaqhe metse ya bona, re etse gore malapa a bona somewhat a be dysfunctional, kapa metse ya bona malapa a bona a seke a sebetsa ka tsela eo lelapa le tshwanetseng go sebetsa ka yona. Re tshwanetse gore ba be trained, re ba traine, re ba kwetlise, re ba fe kwetliso ho tloha bonyaneng ba bona. And we need to assign on them a yoke, a long-term social duties. Ga ba be joko menaleng ya bona go ke maketse go bile go sebedisa lentswe lena joko. Re ba be joko ya mesebetsi ya nako e telele go tloga ba sa le banyenyane haholo dilemong tsa bona, before they have an opportunity to question the propriety of the matter. O re le pele ba sa le banyane, le pele ba ka fihlella gore ba be le monyetla wa gore ba botse gore na e be tsela e nepaetse eo re holang ka yona, na tsela e nepaetse eo dintho di leng ka yona, eo sebetswang ka yona. Or in order to achieve such conformity, gore re fihlelle gore setšhaba sena se etse conform, kapa se ipapise, kapa se mamele, e be setšhaba se mamelang. Or the low-class family unit must be disintegrated by a process of increasing preoccupation of the parents and the establishment of government-operated daycare centers for the occupationally orphaned children. Gore malapana a setšhaba sena se tlase re a etse gore re a qhaqhe, re etse disintegrate, re a qhaqhe, re a etse gore a se ka sebetsa, mme re sebedise leano la hore re etse hore batswadi ba bana ba dule ba le mosebetsing, a process of increasing preoccupation, ba dule ba sebetsa, ba dule ba le busy, ba tle ba hloke nako ya bana ba bona. Taba ena e ntshositse ha ke sheba tsela eo re le batswadi re sebetsang ka yona, eo re le batswadi re dulang re le mosebetsing ka yona, mme re sena nako ya malapa, re sena nako ya bana, re sena nako ya di-spouses, re sena nako ya ba malapa a rona. Ka hlokomela hore ehlile ka nnete, to a great extent this has been achieved. Kapa sena se bonahala se fihlellwa hore be batswadi ha bana nako ya malapa, ha bana nako ya bana. Ke joko ena e dutseng melaleng ya rona. Ore jwale ebe re ba etsa hore re ba etsetsa government operated daycare centers, re ba etsetsa dikolo moo bana ba bona ba tla kena teng, bana bana bao a ba bitswang hore they are occupationally orphaned, ke dikgutsana tsa mosebetsi, ke dikgutsana e seo bana batswadi ba le siyo, ke dikgutsana ho bana batswadi ba sebetsa ba tshwere ka thata. Ene bana ba Israele Goshene mane Egipeta e ne le dikgutsana batswadi ba bona ba di bataka, dikgutsana batswadi ba bona ba di ba seretse, ba ha stene, ba ha matlo, ba ha ditoropo, ba ha ditora, ba ha dipiramidi, ba ha ntho tsena kaofela, bana e le dikgutsana batswadi ba bona ba le teng. Leano lena le sebetsa le jwale, bana ba rona ke dikgutsana hobane re tshwere ka thata, re ba sebeletsa, re tshwere ka thata, re ba etsetsa bophelo, athiane ba ntse ba lahlehelwa ke bophelo, ke dikgutsana ha bana batswadi. Taba ena ya occupational orphans ke taba e rerilweng, ke taba e duletsweng fatshe ya ralwa. Taba ena ya ditsi tsa kgodiso ya bana tse bitswang di-daycare centers, tse nang le curriculum e tswang mmusong eo di tsamayang ka yona, tse nang le funding e hlahang mmusong e bontshang hore na bana ba hodiswe jwang, ba fetjwe eng, ba fuwe thuto e feng, ba rutwe dintho tsa mofuta o feng. Ke dintho tse radilweng ke faro wa nako eo re phelang ho yona, ka joko e boima eo a e beileng mahetleng a setjhaba sa Modimo.
Bana ha ba tswela pele, but the quality of education given to the lower class must be of the poorest sort, so that the mode of ignorance isolating the inferior class from the superior class is and remains incomprehensible to the inferior class. Ore re tshwantse gore re ba fe thuto e tlase e tla etsa hore ho hlokeng tsebo ha bona bana ba tlase ba be le gap e kgolo haholo pakeng tsa bona le rona the upper class, ho ileng hore le ya bohlale ho bana ba tlase a tlase ke ba utlwisisa gona hantle re fapana ho lo kakang. With such an initial handicap, even bright lower class individuals have little, if any, hope of extricating themselves from their assigned lot in life. O le ba bohlale haholo ho bana ba the lower class ba re ba fileng thuto e ne e tlase ore ba se kebe ba kgona hore ba ka etsa free kapa extricate kapa ba itokolla jokong ene e re beileng ho bona ya bophelo. Ore ha ba qetella ba re this form of slavery is essential to maintaining some measure of social order, peace and tranquility for the ruling upper class. Ba re mofuta ona wa bokgoba wa hlokeha hore re boloke botsitso ba setjhaba le kgotso le boiketlo ba the ruling upper class kapa boiketlo ba babusi. Mofuta ona wa bokgoba wa hlokeha hore re boloke botsitso ba setjhaba le kgotso jwale le boiketlo ba benghadi. Na ebe the modern ruler, babusi ba jwale, bao re utlwisisang hore they are well civilized, ba ka tswa ba practice a form of slavery, ba ka tswa ba entse bokgoba, mofuta wa bokgoba setjhabeng sa Modimo, mofuta wa bokgoba. Ha re ntse re nahana hore bokgoba bo fetile, ha re ntse re nahana hore baholo ba rona ba kile ba phela e le makgoba, na ebe re ka tswa le rona re le makgoba? This is very sad. Hore ebe le nakong ya jwale in the year 2022 re ntse re le makgoba, mme ho ntse ho ina le mofuta wa bokgoba o hlokehang hore setjhaba se be le botsitso. Thuto ya kajeno e re Faro ha so fetole mawa, Satane ha so fetole mawa. Bokgoba ba kgale bo mpa bo fetotse sebopeho fela, bokgoba bo ntse bo le teng. Mme the aim ya bokgoba bona ke hore benghadi ba tle ba phele ka kgotso, social order e tle e be teng le kgotso e tle e be teng. Kgotso ke kgotso ya mofuta ofeng e tlang ho fihlellwa ka kgatello le bokgoba ba setjhaba sa Modimo? Ke kgotso ya mofuta ofeng? Bebele e re setjhaba sa Modimo se tubilwe. Empa ha o bala buka ba Hebrew kgaolo ya 11:24 ho ya 26, Hebrews chapter 11 verses 24 and 26, e re ka tumelo Moshe ha se a hodile o hanne o bitswa moradi wa Faro, ampa ikgethela ho tshwengwa le setjhaba sa Modimo, e seng ho thabela menate ya dibe e felang ka pele, a kgolwa hobane sekgobo sa Kriste ke monono o fetisang matlotlo a ikgepeta. Bebele re hobane o ne a tadimile moputso ka tumelo, Moshe o holeng wa hae a hana ho bitswa
wa moradi wa Faro. Ka tumelo Moshe ha se a hodile a hana ho joina the ruling upper class. Ka tumelo Moshe ha se a hodile a hana ho balwa le benghadi. Ka tumelo Moshe ha se a hodile a hana ho etsa enjoy the tranquility of the ruling upper class. E tlang ka kgatello le bokgoba ba setjhaba sa Modimo. Bebele e re is a hana ho thabela menate ya dibe e felang ka pele. O ne a ena le kgodiseho ho yena ya hore sekgobo sa Kriste, the reproach of Christ, ke monono o fetisang matlotlo a Egepeta. Sekgobo sa Kriste ngwaneso ke monono o fetisang matlotlo a lefatshe la jwale. Bebele e re ke hobane o ne a tadimile moputso, e seng moputso o bolang wa menate ya Egepeta, e seng moputso o bolang wa bophelo ba boiketlo ba the ruling upper class. Moshe a bona monono, a bona moputso o fapaneng le monono le moputso wa lefatshe lena. A bona moputso o fetisang, mme a ba wa hana ho balwa e le mora wa moradi wa Faro. A hana mme a joina setjhaba, a ikgethela ho tshwenngwa le setjhaba sa Modimo, a ikgethela ho tshwenngwa le setjhaba sa Modimo. Nna le wena ha Modimo a ntse a re file bophelo, re ka nna ra fihla moo re hlokang ho ikgethela ho tshwenngwa. Moshe ha a tshwenngwa hobaneng a ne a ka tshwenngwa fela, o tshwentswe hobane a ikgethetse hore a tshwenngwe. Lefatshe lena ka moo lebidi la lona le potang le dikolohang ka teng, ho bonahala le re isa moo motho a tla bang le an opportunity kapa monyetla wa ho phela ka boiketlo le ho phela ka kgotso le ho phela a natefelwa ke menate ya dibe e felang ka pele, kapa a kgethe ho tshwenngwa le setjhaba sa Modimo. Potso ke hore na nna le wena ha re fihla moo ho kgethwang, re tla kgetha ho tshwenngwa le setjhaba sa Modimo kapa re tla kgetha ho natefelwa ke menate ya dibe e felang ka pele. Menate ya dibe eo ke buang ka yona, o ka nna wa nahana hore ke dintho tse mpe haholo, empa ke batla ho tlisa tlhokomelong ya hao hore ba tlang ho balehela ho kgetha ho tshwenngwa le setjhaba sa Modimo, ba tla kgetha menate ya dibe e felang ka pele, ho sa natse sebopeo seo menate ena ya dibe e presentang ka sona ho bona. Modimo o re fihlisitse moo re tlang ho kgetha ho tshwenngwa le setjhaba sa hae, moo e tla re ha re tshwenngwa re be re tseba hobane re kgethile ho tshwenngwa le setjhaba sa hae. Mme sena re tla se etsa haeba re na le hloonolo la ho tadima moputso o kileng wa bonwa ke Moshe, mohlanka wa Modimo. Ke ba hatelletsweng, ba tujwang, ba tshwenngwang, ba labalabelang tlholo. Setjhaba sa Modimo se ile sa tshwenngwa, sa ba sa labalabela tlholo. Setjhaba sa Modimo se ile sa lla ho Modimo, se labalabela tlholo. Ba bangata ba tshwentswe, ba dula ba tlwaelana le tshotlo ena, empa Moshe ha ka batela lefatshe leo a neng a le ho lona la Mediane a balehile. O ne a tseba hobaneng o siile setjhaba sa Modimo se tshwenngwa, mme Modimo a mo kgutlisetsa ho sona, mme a sebetsa topollo ya setjhaba sa hae. At the end of their slavery, qetellong ya tshotlo ya bona, qetellong ya dilemo tseo Modimo a neng a ba baletse tsona hore ba tla tshwenngwa ka tsona, o ile a fela a tlisa dikahlolo tsa hae hodima setjhaba se.
o na itse wa Abraham mme ke tla se ahlola setjhaba seo mme ka morao ho moo ba tla tswa teng bana le maruo a maholo boprofeta bona bo ile ba phethahala tshepiso ena ya Modimo ile ya phethahala a hlola setjhaba sa Baegepeta a se otla ka dikahlolo a se otla ka dikotlo tse tshabehang recorded in history tseo senang tse kileng tsa otla setjhaba mme a qeta ho se ahlola a lokolla setjhaba sa hae hore se ye ho mo sebeletsa mme Bebele re ba ile ba tswa teng ba ena le maruo a maholo meputso ya bona e menyenyane eo ba neng ba e fumana eo ba neng ba sebetsa ba rojwa ba ile ba ya ho ba neng ba sebeletsa ba re kopa le re pataleng meputso ya rona eo e sa leng re le sebeletsa hore le ntse le re fa hanyenyane ho thwe bano ka moo ba neng ba tshwentswe ka teng ke dikotlo tsa Modimo ba ile ba ba fa tsohle tseo ba neng ba ena le tsona ba re nkang silifera ke nkang gauta ke nkang purple ke ena nkang ba ba nea tsohle tsa bona hore ba tsama ba tswile lefatshe la Egepeta lefatshe la bohlanka ba bona ka meqeqekohadi le dithepa le maruo le diphoofolo jwalo fela ka lentswe la Jehova le ne le boletse mme Modimo worked out a great deliverance in their behalf a ba lokolla banna ba kile ba bina pina e reng re tla rwala tlholo kgolong ya rona re kile ra bina pina e reng re tla rwala tlholo banna ba makgoba ba kile ba bina pina e reng we shall overcome someday re tla rwala tlholo ka letsatsi le leng bana ba dikolo behind bars ba le ka hare ho ditronko menyako e kwetswe ba tseka ditokelo tsa bona ba kile ba bina pina e reng we shall overcome someday re tla rwala tlholo ka letsatsi le leng ba bang pinela re binne keledi e thibile mahlo lentswe le thothomela ke bohloko ba pelo empa ra bina re tla rwala tlholo metswalle e metle e ratehileng e ka re ke a ba utlwa banna bana ba Israele Bebele they were 6,000 men e le banna fela ho sa ba le bana le basadi ho sa balwe le the mixed multitude ba ileng ba tswa ile ba Egepeta ba tswa le bona 6,000 Israelites ba tswa ka mohuo o moholo Egepeta Israele wa Modimo a lopollwa ke Modimo ba rwetse tlholo dihlong tsa bona ba re tla rwala tlholo ba etswa ba sia lefatshe la bohlanka lefatshe la bokgopo lefatshe la bokgoba ba ya lefatsheng la pallo leo Modimo ba lokiseditseng lona Modimo a bantsha ka tsela e se ba ntsha ka tsela e thata ba ntsha ka tsela e senang tsela ba ntsha ka tsela ya lewatle le lefubedu a ba kenya hara dithaba a ba beha ka pele ho lewatle moo ba senang tsela teng moo diradi ba latelang ka morao empa Bebele re Modimo a phetla tsela ha ke bala buka Patriarchs and Prophets e mpolelletse hore Modimo ba fihlisitse sebakeng seo hore a tle a fumane monyetla wa ho phethahatsa tshepiso tsa hae ho bona ka matla a maholo mme le ho etsa a display of his power ho bontshahatsa matla a hae ho dira tsa bona le ho ditjhaba tsa bahedeni le ho etsa a record in history hore lefatshe lohle le tle le tsebe hore Jehova Modimo wa Israele ke Modimo wa tlholo mathata le maima le ho fela wa tsela le dithaba tseo Modimo a di beileng hore di ka diketsa maphelo a rona le mahloko ohle Modimo di dumelletse that he might work out great victory in our behalf e le hore a tle a phethahatse tlholo e kgolohadi molemong wa rona tlotlisong ya lebitso la hae re ka be re mmoka Modimo ka mathata re ka be re mmoka Modimo ka maima re ka be re tlotlisa lebitso la hae ka ho fela ha tsela ya rona le ka ho bonahala e ka jwale diradi a re atamela mme re tla metswa ke theko ya lerumo hobane Modimo ke Modimo ya tsebang ho itlotlisa ka mathata a rona ke Modimo ya tsebang ho iphahamisa ka maima a wa tlohellang setjhabeng sa hae o se makale ngwaneso
ha modimo a tlohella setjhaba sa hae ho di ka diketso ke sera. O se makale ngwaneso, ha modimo a tlohella setjhaba sa hae ho bonahala eka se hlolwa ke sera. O se makale ngwaneso, ha o bona setjhaba sa modimo se fokola. O se makale ngwaneso, ha o bona bophelo ba bana ba modimo lefatsheng bo ba boima, bo ba thata. Modimo o etsetsa hona hore a tle a re lokolle ka tokollo e kgolo. Re tla rwala tlholo, phetla lewatle le lefubedu, bebele re ba hata moo ho omileng, ba tshela lewatle le lefubedu jwalo ka ha ba tsamaya mobung o omileng, mme ba feta lewatle le lefubedu. Modimo a re hetlang le bone setjhaba seo e leng dira ho lona, le ba bone hobane bao le ba bonang kajeno le ke la pheta le ba bona hape. Mme modimo a metsa setjhaba sena, ha ba fihla ka nqane bebele re ya ba bina pina ya moshe, he ba bina thoko e reng Jehova ke senatlantweng. Ke badile bukeng ya Exoda, ke fumane hore ka nnete Jehova o fela e le senatlantweng. Ha o bala buka ya Exoda e re Jehova o re modimo o re Jehova ke mohale. O re morena ke mohale, o re Jehova ke lebitso la hae. Ha o e bala Senyesemane e re the Lord God is a man of war, Jehovah is his name. He's a man of war. Ke monna wa ntwa, ke monna wa mohlodi, ke mohale ntweng. Modimo re tsamaya le yena ke mohale ntweng. Dintweng tsohle tsa rona wa re hlolela. Ke modimo ya sa re swetseng, ke modimo ya re tlohellang ho kena ntweng, e seng hore re lwane, empa hore yena a tle a re lwane le yona ka letsoho la hae le letona, ka letsoho la hae le matla. Modimo o tseba hore hlolela dintweng tsohle tseo a re tlohelletseng hore re kene ho tsona. Tswalle metle e rateileng, re tla rwala tlholo. Pele rwala tlholo, ba bang ba ka lahlehelwa ke matlotlo a bona, empa re tla rwala tlholo. Pele rwala tlholo, ba bang ba ka lahlehelwa le ke thepa ya bona, empa re tla rwala tlholo. Pele rwala tlholo, ba bang ba ka swetswa, ba ka tshwenngwa, ba ka hatellwa, ba ka etswa makgoba, empa re tla rwala tlholo. Pele rwala tlholo, ba bang ba ka lahlehelwa le ke baratuwa ba bona, empa re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka lla, ba bokolle ke maswabi a maholo, empa re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka kgethollwa mesebetsing ya bona, ba kgethollwa dikolong, ba kgethollwa le ditsing tsa kgwebo, empa re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka lahlehelwa ke le ke mesebetsi ya bona, ba bang ba se ba fela ba lahlehetswe ke mesebetsi ya bona, empa re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka hatellwa le ho kengwa ditoronkong, empa re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka lahlehelwa le ke maphelo a bona, empa metswalle e metle e ratehileng, re tla rwala tlholo. Ba bang ba ka bua hampe, ba bang ba ka etswa falsely interpret, ba bang ba ka etswa misunderstood, ba bitswa marabele, ba bitswa le mahanapuso, empa qetellong re tla rwala tlholo. Re tla rwala tlholo. Re tla rwala tlholo hobane ya tshepisitseng ke Jehova ke mohale ntweng. Re tla rwala tlholo hobane ke mang ya hlolang lefatshe ha e se ya dumelang, hobane Jesu ke morao modimo. Ke Johane wa pele kgaolo ya 5 temana ya 5. Ke mang ya hlolang lefatshe ha e se ya dumelang, hobane Jesu ke morao modimo. Re tla rwala tlholo hobane bona little children ha e le lona le tswa ho modimo, mme le ba hlotse hobane ya leng ho lona o fetisa ka boholo ya leng lefatsheng. Ke Johane wa pele kgaolo ya 4 temana ya 4. Metswalle e metle e rateileng, buka ya Tshenolo kgaolo ya 17 temana ya 14 e re ba tla lwantsha konyana, empa konyana e tla ba hlola, ka hobane ke morena wa marena le mmusi wa babusi, mme ba nang le yena ke ba bitsitsweng le ba kgethwa le badumedi. Ha e bua tjena Bebele e bua ka borapedi ba bohata, e bua ka barapedi ba bohata, e bua le ka babusi ba lefatshe ba newang matla ke drakone, noha ya kgale e leng Satane. E re ba tla lwantsha konyana, empa konyana e tla ba hlola. Eo re nang le yena
ke mohlodi eo re nang le yena ke konyana ya modimo eo re nang le yena ke morena wa marena eo re nang le yena ke mmusi wa babusi babusi ba re ba bonang lefatsheng ba na le mmusi ya ka hodimo ho bona marena a re a bonang lefatsheng a na le morena ya ka hodimo ho bona mme qetellong o tla beha borena bohle under his footstool ha mmoho le dira tsa hae mme o tla busa ka ho sa feleng hobane ke yena morena wa marena ke yena mmusi wa babusi mme rona ba nang le yena re ba bitsitsweng re ba kgethwa re ba dumedi modimo re ne ile tlholo ka Jesu Kriste buke ya tshenolo kgaolo ya 12 temana 11 re ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona mme ha ba ka ba re letho ka bophelo ba bona le ho isa lefung na o re letho ka bophelo ba hao o reng wena ka bophelo ba hao buke ya Mateo kgaolo ya 16 temana ya 24 le 25 e re ka re ha motho a rata ho ntatela a ke a itele ke Kriste o bua le barutiwa ba hae o re a ke a itele a ipele se sefapano sa hae mme a ntsha le morago o re hobane e mong le e mong ya ratang ho boloka bophelo ba hae o tla timellwa ke jona empa e mong le e mong ya timellwang ke bophelo ba hae ka baka la ka o tla bo fumana o reng ka bophelo ba hao na o ka itella bophelo ba hao ka lebaka la Kriste lentswe la modimo le tshepehileng le re o tla bo fumana ha o ka wa itella Kriste wa itella bophelo ba hao ka lebaka la Kriste o tla bo fumana ngwaneso empa ya bolokang bophelo ba hae o tla lahlehelwa ke bona ke qetela ka tshenolo kgaolo ya 15 temana tse tharo ya bobedi ho ya bone ka bona ho kang lewatle la Sipone le kopaneng le mollo ba neng ba hlotse sebata le setshwantsho sa sona le letshwao la sona le palo ya lebitso la sona ba ne ba eme hodima lewatle la Sipone ba tshwere diharepo tsa modimo mme ba bina sefela sa moshe mohlanka wa modimo le sefela sa konyana ba re meholo ya ba ba tseya mesebetsi ya hao morena modimo o matla ohle ho morena wa ditjhaba ditsela tsa hao di lokile hakaka ke nnete fela ya sa tlo tshaba ke ha ele mang morena ya sa tlo tlotlisa lebitso la hao ke mang hobane ya halalelang ke wena o nnotse mme ditjhaba tsohle di tla di kgumame maotong a hao ka hobane dikahlela tsa hao di beilwe pepeneneng ba tla ema hodima lewatle la Sipone le kopaneng le mollo ba tlang ho hlola sebata le setshwantsho sa sona le letshwao la sona le palo ya lebitso la sona batho ba bangata ba di kopanya ntho tse ba nahana ho letshwao la sebata ke yona palo ya lebitso la sona Bebele re e dikolokisa ka tsela ke sebata le setshwantsho sa sona le letshwao la sona le palo ya lebitso la sona mme re batlang ho hlola dintho tsena batlang ho hlola this gigantic system of false worship batlang ho hlola setsi sena se seholo sa diabolosi sa borapedi ba bohata lefatsheng batlang ho hlola borapedi bona ba tla ema hodima lewatle la Sipone batlang ho hlola setshwantsho sa sona e leng fallen Protestantism e entseng setshwantsho sa sebata sena ba tla ema hodima lewatle la Sipone e leng letshwao la sona jwale ha o ya letshwaong o ya letsatsing le beilweng e le letshwao ke this gigantic system of false worship e leng National Sunday Law ba tlang ho hlola molao wa Sontaha
o tlang ho behwa hore batho bohle ba khumame ka ona, ka lona. Ba tlang ho hlola molao ona, ba tla ema lewatleng la seipone, e leng le palo ya lebitso la sona, e leng the number 666. Ha ke sa di quote ditemana tsena, empa Bibele e re that number ya lebitso la sona ke 666. Ba tlang ho hlola palo ena ya lebitso la sona, ba tla ema lewatleng la seipone. Johane o re ka ba bona ba eme hodima lewatle la seipone, mme o re ke ba bone ba bina sefela sa moshe. Sefela sa moshe ke sefela sa tlholo. Ba rwetse tlholo mahetleng a bona le dihlong tsa bona le meqhakeng ya bona. Ba bina sefela sa moshe, mohlanka wa modimo, le sefela sa konyana, konyana e ba hloletseng. Ba re meholo ya babatseha. Oh, I thank God I know the lyrics. Le ba modimo re be ke fumana mantswe a pina eo, le ha dinoto tsa yona re kekeng ra di tseba jwale, le ha kelello tsa rona di kekeng tsa fihlela ho utlwisisa dinoto tseo, empa mantswe ana a pina ena re meholo ya babatseha mesebetsi ya hao, Morena Modimo o matla ohle. Ho Morena wa ditjhaba, ditsela tsa hao di lokile hakakang. Bana ke ba tswang mahlomoleng a maholo, bana ke ba kileng ba ema pakeng tsa dithaba ka pele ho lewatle ka morao e le dira. Bana ke ba kileng ba desperate for sustenance and livelihood, hore fela ba phele. Bana ke ba tsebang mathata, bana ke ba kileng ba tsamaiswa ke Jehova ka tsela e thata. Mona mo ba emeng teng, ba tseba hore ba re ho yena ditsela tsa hao di lokile hakaka. Hangata ditsela tsa Modimo re utlwile le ditsela tse kang ha di a loka, ra utlwa le ditsela tse boima tse thata, empa ba tlang ho hlola, ba tla paka ho yena Modimo, ba re ditsela tsa hao di lokile hakaka. Ke nnete fela. Ba re ya sa tlo tshaba ke mang, ke ha e le mang morena, ya sa tlo tlodisa lebitso la hao ke mang, hobane ya halalelang ke wena o nnotse. Mme ditjhaba tsohle di tla tla di kgumame maotong a hao, ka hobane dikahlohelo tsa hao di behilwe pepeneneng. Re tla rwala tlholo. Na o tla ema lewatleng la seipone? Na o tla hlola sebata? Na o tla hlola borapedi ba bohata? Na o tla hlola setshwantsho sa sebata? Na o tla hlola khumamelo ya modern age e thetsitseng lefatshe? Na o tla hlola tsela, the popular way of approaching God? Na o tla tseba ho approacha Modimo ka nnete le ka moya, jwalo ka ha moya wa hae o fana lentsweng la hae? Na o tla hlola ditsela tsa ba hatikelang molao wa Modimo, ba phahamisa molao wa motho? Na o tla hlola palo ya lebitso la monna eo? Na o tla hlola letshwao la sebaka? Na o tla ema ngwaneso ya rateileng lewatleng la seipone? Bohle ba tlang ho hlola ditsi tsena ba tla rwala tlholo. Johane ha hlalosa mo ba emeng teng, o re ke bone le lewatle, o re ka bona e le seipone, o re ka bona ho kopane le mollo. Johane o bua matswadintswe ke ntho e thata eo ke kelello ena ya ka e sitwang hore e ka etsa imagine. Father Modimo a ke a re fe hore re ema mono, re tle re tsebe ho bona hore na ha ile hantle ntho ene e bua ke Johane, ene bonwa ke Johane, a leka ho e hlalosa ka puo ya rona, na ene e le eng? Qetellong, lona little children ba neilweng ho hlola lefatsheng, le tla rwala tlholo. Ya mamellang ho isa qetellong ke yena ya tlang ho bolokwa. Tshepiso tsa Modimo ke tse tiileng, mme ka re Modimo
a ka re thusa hore tle re fihlelle ho rwala tlholo eo yena a e fanang, eo yena a e tshepisitseng. Ana e ke be maiphihlelo a rona phomolong ena ka lebaka la Kriste. Amen. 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 Ele thuto e monate moholo e manoni e tshetseng dintho tse ngata. Ka nnete re leboha Morena Modimo. Ke ithutile ntho tse ntjha mono tsa bo kore ho thwe ke occupational orphan. Kore ha ke sheba ka fumana hore a tseba ho boetse e tlile ntho tse re di phelang mona lefatsheng mona, we are occupationally orphaning our children. Ka bona dintho tse ngata tse o buang ka tsona tsa ho beha society taolong. Ka hopola series teng ke nang le shebella mona e bitswang Snowpiercer. Banna ya beko re di hlaha ntho tsena tse reng bane ba manene o nno ba fa makumanyana na makananyana, o nno ba fe hanyane jwale joko ena o e bemo e ba kobe molala ona ha lona le ja poto ka hlanaka hore ho tlo be le rule of society. Mme re a leboha moholo ka dintho tsena tseo o re butseng mahlo a rona ka tsona. Tse ding tsa tsona re ntse re di bona mohlomong ka nako engwe re hana hore re bokgobeng ke hore la ha o bua tse ding tsa dintho mona ka beke wa tseba ko bolelle ehlile makgoba a tletse fatshe le a tletse fatshe lena tsela eo Faro a re tshwereng ka yona ke yona eno yana a tshwereng ba Israel ya ka nako ena. Mme re lebohe wena moholo, re lebohe monga mosebetsi ona e leng Morena Modimo. Re lebohe le yena mmohi ka nako ena eo iphileng yona hore o tlo utlwa ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona. Ke lahla ka bolela hore di tla ba manoni, mme ehlile o di bone ehlile di ne di le mafura. Ke lebohe moipo wa Sesotho Sermons and Programs o ntsong o eme ka moraka ka mona ke ntate Kwantlane Molefi, ke ntate Moribe Lethapa, ke ntate Seiso Mokuditi. Ke le lebohe baholo ka mosebetsi o ntseng le o etsa. Mme ka nako ena re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya letsatsi lena. Mme ke tla kopa hore ntate Mlotshwa o tloko o re ise ho Morena Modimo kapa o re lebohele ho Morena Modimo ka thapelo ka ditaba tsena tseo a re seneletseng tsona hoseng hwa letsatsi lena. Re a rapela mono ke ya lerato ya Lehodimong. Re a o leboha, re a o leboha ntate hobane tlhole ya re tshepisitseng yona o se ile nna wa e bontsha pele ka makgetlo o hloletse setjhaba sa hao. Mme ntate o re biletsa tlholong eo re e bonang o se o ile nna wa e etsa pele. Re a o leboha ntate hore ebe ho kgahlile hore o tlo re kenye tlholong eo o tlang ho e sebetsa qetellong. O Modimo wa rona, re pholose ntate marabeng ohle a sera le diabolosi. Pholose malapa a rona, pholose bana ba rona. Re pholosa Morena, re a o kopa ntate ka tebello e kgolo le ka tshepo. Re hlolohetse letsatsi leo tlang hore lokolla la mafelelo o re kenya mmusong wa hao kananeng o lehodimo. Re hlolohetse letsatsi leo ntate leo re tlang ho tswa ekgepetailo, mme re kene lefatsheng la pallo. Re thuse ntate re yo ba moo, re tle re boke lebitso la hao, re tle re bine
thoko jwalo ka setjhaba sa Israel se kile sa bina thoko ka nqano lewatle le lefubedu. Ka o leboha ntate, tswela pele ho hlohonolofatsa lenaneo lena, hlohonolofatse balatedi ba lona, hlohonolofatse baetapele ba lona, mme hlohonolofatse mosebetsi wa hao matsohong a bona, kwetlisong ya lebitso la hao. Re tshwarele dithuto tsa rona hohle moo re buileng ra etsa ka boatla, re tshwarele morena, mme wa tlisa mosebetsi wa hao matsohong a bona ba batho. Re o kopa, re o rapela, re o boka ka lebaka la Kreste ya tlang ka pele. Amen. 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 Re a leboha moholo wa rona. Mme ha re entse tjena e se le ha re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya reng ho lona ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Ke nna Thapelo Letete, Kwene a Dikwene a Petelo Mokgatjhane, moshana a hlotse Leribe, ka seboko morao tjena ke se ke ya ka sena sa bo Kreste ho fihlela nako e tlang ha re teana le wena mmohi morena a dula ntse a o hlonolofaditse. Amen.